Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré tezolar sáte cúkuriya. Rohingyare toitta mot goijjé de híyanolla buliyóre. Aziya 20 tarík August 2024 ommore ehón binna 500 bazi zargói. Añára así ehón bordaror modde. Onora zin dekór igín óilde añára Rohingya mozolum koum ókkol Arkanor modde foran basa no fariyóre aiyóre dókasi boni zaibólla foran basabólla saádde insan ókkol hítarare asúr ókkole dóri félaiye, asúr ókkole dóriyóre insan ókkol hégínoré wafes fir aibó dibolla buliyóre mehénnot ókkol gorér. Ziyánor modde 17 Rohingya ókkol asé, giyóre háli aiyó 200 hañsasí Rohingya ókkolóre asúr ókkole hajotor modde raikkíl. Lekin onora dekór de insan ókkol, ítara uggúa insan loiyóre añára rabata goijjí. Ítara hoódde añárar foran basa no farir, añárar decór modde añárar yó Mog bagi ókkol añárar honómikká tákito no de. Añárattú nizottú gór asé, beggín asé, añárattú tiañ foicá hár ekkán opportunity accíl, lekin añárar decór modde añárar musolman de añára tákito no de, ziyanolla añára musolman ekkán atraf óiyore añára aiyóre sára loi, lekin añárare zodi wafes zodi añára tóile añárare hér wafes añárare mari félaibo, añára zaiyum horé. Eén hoiyóre uggúa insane añárare sual ókkol tuli dóijje. Duniyar modde eén honó insan asé né zetarare insan ókkol egínoré basai loibolla mehénnot gorí zade, zendilla niki ze Laldiya hoóde hériye hodún hodún nafot duriya dhahañt ókkol yó itarare befida zulum ókkol gorér, itarare insan ókkol dóri dóriyóre itarattú tiañ ókkol gunari ókkol lo. Lekin sairó mikká musibotor halotor modde Rohingya ókkol, añárar bái boin ókkol, añára onorar muntu hár kessú kúlasa gorá no za. Ziyánore onora beggúnore duar aroz gorá zar. Arkanor zobinor halot ódor bari nazuk. Faik fucú táke de héilla za hamra aiyóre tákibolla no, ódor no. Lekin musolman dec hísabe añára sára loi gere. Lekin añárar zodi wafes óile añárar halot gán keén óibo? Ziyánore tarfore yó Bangladecór pablike, Bangladecór hókumote zeddúr fare eddúr Rohingya mozolum ókkolore modot gorí ói zar. Ziyánolla thank you Bangladecóre yó Rohingya ókkole hoór. Ziyánor modde mojburan hár kessú hár ekkán halot gorí óre dahá fore. Noóile ekkán duniyar international community ttún modot gorón sar Rohingyalla buli óre.